Allah Nabi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum anak kami pulangkan mula kami sembahkan ai kepada siale atau si pangkalan nanti lama undang ke ini jamuan ai joko jauh sore lagi layangkan joko nana pirapi nalari kapurakan sekarang lah hadir di ini jamuan apa ni larasu baparantian apa larasu bapalinduangan joko nana wihai rambarikan joko nalita lah babari makan sekarang lah tibo pulau panitan dari silang bapangka ke ini jamuan taraga di telingo hendak mendengarkan taraga di salero hendak memakan aku buah naranum lah barasu dimakan lah barasu dibibi si tapi jawa joko di kami selaku undangan kanda biasa kami berikan pinta biasa kami pelakukan joko dalai papantang tak sembunyi joko nalindane
bapantang membari, sebab itu katunyo kami. Dari nan tua-tua duduk tertinggi, anta terlinte tak pala kami. Rela jo maaf, barilah kami sebuah jo lagi kasidan rami. Sidang ko bakanda tabu namani, kota putih barau na naro di kami. Jangan menjadi upejo puji, na bakana lamang saratojo roti. Cuma nasi di pihak kami, sama tonde-onde jo godo ubi. Sebuah jo lagi kapi nonton rapi itu jo mudo gadang jo kete. Datang dari jauh, datang dari dake, labai pun bana ke ini nyuale. Oh anda mendengarkan dan curito cilawa Yang taruhnya kami iyo na marampe, topan singalang jo panarjuna kala samodape, ko silaw ito pansingalang lamalasange. lagu tak ada buat dape suara la para la babuni bele lai di jubo Bola menangit-dangit de amam salimulu bahidu la tasumbe o bai tu lananda pe iyo di muko lanarape dengan bismillah. Dengan sandi dirinya lagi amu lagi nabasihi dia itu sih ifanyo lagi barakat lagi suka dari junjungan itu iyo dilimpahkan dan lai rohama dari Tuhan yang mengasuh kesehatan lagi jasmani di bata tubuh itu makoda malanyo kami kamang-kamang itu kamang-kamang lagi itu ladi mukoba asamu latete tapi denalai sabalu iyo ladi kamang itu lagi malu menala kami sabu apa si ingaju iyo tarala dia denalai dahulu iyo wai maaf dia di pintu tanah dirim menala johadira tapi nonton oba asamu lade aluran ladenyo ayah iyo wai sarato
nilai ulama ala orang kasari kamu kacari dengan pandai lagi jano kiro Delare kana kami sama tukang jo Orito kapado guruku dengan doa dia imuko itu angkasa raya anda bola kara kata bola deka panah la de Arjuna bilang anaika aduh nilai sambut nilai la salah dari kami ba aduh yo dari topai singgala iyo late kana yo nanggo oh ilallah Bismillah
la tapuh jalan nan tarang jalan nan lurus kan ado tarbantang iri jo kanan indah bersimpan siapa manampu lade tantulah manang sayangkan manampu lade tantulah malang lade artinya jalan deh wahai sahabat iyo larukun sarato sarat iya ko manampu tentu selamat anggan manampu tentulah sase kebanyakan umat di masuk sekarang kahil dia kamu dia melenggang-lenggang mencari nafas tulah diperinakannya dari mulut kita olah sampai kadang ya hoi lah sampai tua lala dipandang orang lah putih kapal mulai diuntung malang sekali indah gue sembayang itulah sangai lah de bodohnya orang ayah kau tua kaku mali bujang ya ho sebodoh kali lada dunia tak kembang ay hanya sekali lagi mujur jomalang umpam mula menembak harus tujuh kijang mati yun malah kuih tak dapat diulang kalau kanai lada bari menyandang tetapi ko indah lada apa katinggal lada jotangan mampu ay babal di apula bana oh ay saudaro oleh hitui manusia oleh dengan lade agama lade hidup binatang jona pasu saja lade kita Islam ay sudahlah nyatu ayo indah sembayang wakatuna limo manusia apa ay namanya kita lade boleh dicari cino bulando iyo sangai kuainyo sangai kuainyo memegang agama mulai agama rangkapi agama rangkapi di kaum bulando mulai menyembah nyo api mulai menyembah api tobar halul kita Islam ay sudahlah tentu laiko indah sembayang oh dilimo wakatu manusia apa ay namanya itu kajadi bernamo manusia ragu oh ke dalam neraka oleh badan lada taburu lada api memangga akan menjadi abu lada fikiri bana ay wahai dun sana oleh hidup di dunia oh mengatakan lama mengatakan sadang ayam jo pera ala de basuko suko galak jo anak iyo hidup
de tajam Laya pima makan Oh magala-gala dimasuk sekarang kiri bana Allah dimasuk sekarang Lai janji babu sembahyang di tahun di muka di bulan kan datang ada nantiana ala desa belum ada baru berjanji lain nyawa malaya kodelai badan ala de baku nelahan kulari nyoda jangan lari sara tolar jotular lain ada pun lari nyoda sia iyo ampe para karo satu-satunya na kami panyato pertama kasih lade kapado harato kasih katolan sudaro katigo kasih iyo katampe nangko lagi tampe iyo nola hai antaba mano Ladeka ampe iyo no kasih kata amal dan iman wahai saudaro andai dan tolan kasih kaharatul denda kami kabarkan meminta lama apa-apa dimakan kalau pai lade tibo di rangkungan kasih ladeka harato putui di sana nanggo kalau iyo nyokasi iyo katampe nangko hitam telahan antah ba'amano katigo kasih katolan sahabat aku tidur kita lah sampai wafat datang samu nyondelai kaum kira mahurungi nyokito delai langau jolala bagaimana antara iya kan kita oh kalau balahan kuburan timbun talaki tamat sayang saudaro kasihlah tamat kalau kasih keamal dan iman di dalam kubur akan menjadi nyokawan di mana dia kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat apabila tiba amal iman itu lepas hiro menjawab tanya apa nanti bo malam mau titisan hanya panihan Sirotol liyo mustaqim ladelai namo titianyo selaman iyo nyobadan masuk ke sarugo Lai kebanyakan umat di zaman kini bala biabana mencari piti dari kenal dari dui kamati nyo sangko salang delai indah kembali belai nyawa iyo keputuy
Jawa poti ganti apabila ia nyokito olah sampai mati dikualai saja dapat bari kain putih indah baragi dikualai saja indah baladi haratonan banyak lade sangketonan buli iyo ayawal nana paya dari soal iyo pengajian sakian dulu kami lagi sakian iyo dahulu dari kami nande baru dari topan tinggalan sebagai nantiyo pemuka anak iyo di langganan para tamu sebagai iyo nalasi poko iyo padone malam nangko iya to pambantangkan denyo lapi iyo dekane gadilu iya kini begitulah kaelonyo berhubungan iyo danyo hari iyo lalari di pandang iyo ayurang minang kana ado banana de mangato karena dolan iyo lade mangato samanja iyo dahulunya Konde layo siang de na jangan kita bahagia de tandaku desiang iyo lade na jangan kita iyo babi masuk na jangan niyo la de tabati kita na niyo di patay ampo yo kalau iyo nande tabali iyo ay sabana de nyo bedo maalum di malam la de nyo kini karena sudah iyo adalah hanya to acara iyo ay malam kini memang kan sudah yo melahnya tuh acara ini yo bagurau sama kamu suntua iyo kan jadi hai de nyo bagurau nani yo lade nyo kurau mahibur iyo anak daro Karena tubuh hari di balakang itulah pandai-pandai padaku walau nani yo de kaum bundo iyo ay di dapur de namonyo Dalamnya nanti yo lebih habana kabakene kaunan tutu iyo macam lade nyo macam iyo ay akan dekadonyo Onde layo adona la di dapur karena ado pulo yo la di muko iyo macam lade nyo macam ado manggo yang nande nyo pulo kalau nanti yo indo di dapur sai manyai indah Allah lupo iyo gulai lade manggulai toko ka toko kan jadi juo Onde layo sampai ambui kahambui sampai baraya si ince mato iyo jo kalau de mukonyo iyo analah yo kanai baru Oh kalau de talabia kaum ayah iyo na mindanan de bajaku iyo bajago nande nyo bana dari kapatang nande nyo nangko Samanja nanti yo menjambut tamu katibo sampai sampah menjambah indah adupo iyo ba itu nande nyo bana iyo de kaum yo bapo bapo Iyo tangguhan ihibu Ihibu lalaka ihibu Elaka panjang lalaka kumbatu lade mangan tu ala de sopa yo lade naga Ayo laila laga laga sakal lola ije batu bapo lade waka tu taru yo bapu tayu Apo lagi lagi yogi tola jarang jarang batu jarang-jarang lade matapu memang di tampe nyo nangko Kini
hibur laga sapatah laga jodu Allah hiburan laga buwe kapan jago matu lajo iraman lari tanamano kini hilang kapan kamu Lay mani sola di malam lari jonang lain jangan lada tabal di alade nalai si ince matu Yo kalau iyo lari tabal ya namu iyo la babayo Aidnya sampai lari nyota garambu itia tera palu Yo sampai di baraso akan pangkalan talingo Nelai tantu nalaka di bari Pasanam di dalam hati Lade pasanmu di dalam dado Lari nagami iyo nyobari Nagami bari di muku basamo Lajo irama iyo kosida Nanjo sandungan na pilai kan jadi iyo buninyo Dari kami ada iyo badu Dari toparan iyo singgalan Sekarang nangku sekarang nangku Sebagai pembukaan Sebagai pembukaan di malam nangko Salli wa sallim ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina Umar Usman Ali Abu Bakar dan sahabat Nabi Fatimah binti Rasulullah Nabi Muhammad lah junjungan kami Siti Fatimah binti Rasulillah junjungan kami Ya Maulana ya Habibi nantikan kami kemudian hari Yang Maulana ya Habibi Nantilah kami di hari nanti Kalaulah tidak engkau menanti beri sapaan ya Habibi Kalaulah tidak engkau menanti beri sapaan ya Habibi wa sallim ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi lade ajma'ina ya sayyidina Umar Usman Ali Abu Bakar lade sahabat Nabi Fatimah binti Rasulih Nabi Muhammad al-junjungan kami Siti Fatimah binti Rasulih Nabi Muhammad al-junjungan kami Ya Maulana ya Habibi Ya Habibi Nantilah kami kemudian hari Ya Maulana ya Habibi Ya Habibi nantikan kami kemudian hari Jikalau tidak engkau menanti beri sapaan ya Habibi Jikalau tidak engkau menanti beri sapaan ya Habibi Bulan buninyo dari kami
lada iyo batu dari papan iyo wai singgalan nagulo para tamu nagulo para tamu sebagai iyo lada hiburan sebagai hiburan tindak apa iyo lada berhubung hari iyo lada mari tokan akan lade nan lai kare kan kito lai kapan lade arsuna urang bari lade bersamo lai yo tolong la sambung lade nan lai sasuda iko lai jangan lade baba so lade coba so lade sambil lai makan di bari di sanyo dan kulai makan malai dua indua butuh yoi kurang pulo manusia hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya manusia hormatimu yang melahirkan dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya digabulkan Tuhan dan tuntutannya jadi kenyataan ridho ilahi karena ridhonya murka ilahi karena murkanya bila kasih pada ilmu lebih kasihlah pada ibumu bila kau patuh pada rajamu lebih patuhlah pada ibumu bukannya gunung tempat kau meminta tempat kau memuja bukannya kubur tempat kau menghibah bukan kuburan tempat memohon doa tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu juga jadilah rasanya dari kami batu dari topan lada singgalan layuran labari namun detan tolong lada sambung lada satu dahai ikut Dela jangan dela kolan lade baba so baso urang lade baba so lade paruinyo dela jangan lade la kolan lade gada salero dela sambung lade satu dai kodo bua lade nana ranca lade sola gua lade nana sero dela simpa lade dobu lade kanda Leba bumi lena sanang nepadi manjadi nabuah ladena kambang nagari ladena amini dalam lade beriman lade madina suci Maku asaru ke kampung rami begitu lade
dari doa ladanya kami Iko gara-gara di kami batu Nele mato mangan tua supaya na jago Janganlah dibawa pulang bareku harinya Gara-gara di balan karena muda-muda Tapi pada pati karena domangato Kadang-kadang ladakan mana lada di mukonan basal Lelai jangan lada laguna iyo kan salada Tiaupan mate kapalo Cuma yang Sangai panyagana